bomu. Partagez le direct, c'est très important, c'est urgent. Inu direct ilo très important, ilo urgent. Haukaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndjuhandza haini mndru ikao ngunidungo hasa ha ndziya ya partager direct, o Wakomori, ho wundji waho Wakomori, Mnyezi Mngu adjaanliye waone ye direct yahangu inu. Haukaya ngamuamini ka mi Thuram, mi nde mwanadamu wa mwando ikao nadjihantsi ukaya eza tsuka udo hambwa zidjo faidisha Wakomori mi nde udjo zamba. Boum Aliati. Eza tsuka udo hambwa rangu à l'époque hata zidjiriyo apvasa, eza tsuka usubuti zarongolwa, yoko usubuti hazamba Thuram. Ha ndrongoo zilo urgent zari concerner sontsi piya. Randzo walo Komori warombele dua. Si rilo hunu riombe dua. He makalima ndjo kwandza ndje niyambe pvanu, ne sujet ilo très important, nandzo ndje niyambe pvanu. Wakomori watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mngu namdjazeni heri, yaridjaze heri, yarinike mwiso mwema ha sontsi piya. Haukaya kapvatsi mndru yakaudo subuti. Rangu makati nyinyi mwadja hunu duniani, wazee wahatru na wababa hatru, mlo harumwa Farantsa. Hau rangu ye réseaux sociaux yaumbishiha, mwaparo ona mwana Mkomori yarenga risque, yaona sirikali ya Farantsa wandzo wafanye namna ya uzingara owatsona makartasi, pvwaka mndru yasubuti yazamba itso tsi ndami. Ndami ndo iyo défi. Iyo défi, ndami basi. Mi ndo uko uzamba wa midje. Mi ndo uko hamba ukana mtwawe. Ba ngapvo contrôle mahala kadha. Na mtwawe. Be sirikali ya Farantsa, ngo mahala kadha. Yoko uzamba ndami. Iyo défi na ihantsi mwanadamu ndo yadjo subuti yambe ukaya waparo zamba itso tsi ndami wa midje. E makalima nandzo ndje niyambe pvanu Wakomori. O Wakomori wendji walo hunu Ulaya ngwao harumwa hatwari depuis longtemps. Jusqu'à maintenant wendji ngwao harumwa hatwari. Ikao wendji wa ignorer. Sha wadiwaza ukaya Thuram, heni wakati yadjo uzidjuwa. Kana uzipva nafasi. Kana uzidaza. Haukaya, no lancer message tsamba na mtwawe ila ntsutwaze mwanama nimdjuwao ntsodjo mpara o téléphone. Hau wanadamu walo harumwa téléphone yangu ntsodjo wapara niwatwaze ajali. She mana niko usubuti tsirongowa dans le monde entier. Haina mndru hata ennemi wahangu, no uko unienga yaishiye yatwawe. Wakomori watukufu. Ngarandzo rambiye ye Komori yahatru, mapara wahatru, neze famille zahatru zilo Komori piya. Waombe dua tout de suite. Waombe dua wakati ikao ridja manga dje ritume ha sontsi piya, haukaya heni yadja manga wo hadjadji yatsahe. Na heni yaka tajiri, wa alaikum salam, ndi mulinda. Heni yaka tajiri djoka habaki Komori. Heni yadja hunu wo halawa harumwa taabu, ba iko hao ngapvo madari na mankura. Hadjadji yatapale. Wakomori ngasi harumwa hatwari wakati ikao apvasa rizambao. Hauka izo hadisi rakauzidjuwa rakawambilwa, sha rikaulindo wakati wakaubidi dje rizambe. Nyi mlo Komori na mwombe dua ba nyontsi piya nyi ma population mlo iho Komori. Ize mali, neze mbe, neze arudhi, neze dhahabu, mwazitowa, mwaripveha manga, ili ratapala, rapvira baharini radja hunu, Mnyezi Mngu yadjarinike maesha ili rangalie ze famille zahatru. Na mwombe dua ba ngapvo wanadamu walo Farantsa pvanu, harumwa ma agents secrets. Ngwafitiniyao wananyao wo siswa Komori. Bo Nase, ngamrudi nuhambiye. Wewe Nasem huparo buwe hanywa. Hufanya direct wambwa Komori kana mtwawe. Linyi kadha. Yoko uzamba tsi ndami ngamhubazizo. Ngamhubazizo bo Nasem. Yoko renge risque iyo, nde hata na balancewa. Ya ukaya ngamdungo twazo wana wa Komori, harumwa linyi ya Boulevard National, ukaya ngapvo polisi na macontrôleur. Nde na balancewa. Wa Komori watukufu. Ngapvo wanadamu wadjihantsi. Ikao ngwa balanço wa Komori hama ndawo. Harumwa ma agents secrets, wahundru séjour. Ze séjour wazihundra, séjour ili wado fitini wananyao wo siswa Komori. Iyo nde mana ramba ukaya vaut mieux nyi mlo iho Komori mwombe ze dua. Ba ridja hunu, kartsuelewana, wandru kwatsuelewana, wadungu mda wa makalima mayi, Mnyezi Mngu ngupinise ntsi, kamtsudji rendre compte. Ke mana Mnyezi Mngu apinise ntsi, hasibabu nde ze roho mbi rilo nizo. Wana wa Komori wendji wa balancewa ni wandru ikao hari, wandru maduhazi, walo harumwa entsi inu depuis longtemps. Hari ngwahundrao intérêt na mapesa hosoni mwe daula Farantsa. Wado balanço wananyao, walo pvanu wananyasi wendji wapvehwa. Ratunda rahundra ngwao Komori, rado fikiri ka ngasi ndasi na hunu. Na wandru waka ndasi na nyumeni, iyo hazi yandisa rangu hale. Na mwombe ze dua Mnyezi Mngu yadjaanlie wanadamu wanu, Mnyezi Mngu yatsiwauwe. Mnyezi Mngu yawanike hikima, le fitina wasa walifanya waliziye. Idjo mkinisha ike ajali hangu medjuma mbali. Idjo mkinisha. Zini, ziki ajali hangu medjuma mbali. Izo ntsu compter. Hauka yo lune riziki ya mwanadamu Mnyezi Mngu. Na ruombe ze dua, o wanadamu walo Farantsa pvanu, wadjihantsi wafitini wananyao, hari ngwafanyao hazi ndawo ne polisi ya Farantsa, hari wafanyao hazi ndawo ne daula Farantsa, ngwao mo ndziani ndasi nao, ngwatsongo urongoa wananyao ndo wa balanço wo siswa Komori. Ngwatsorongoa, urongoa wananyao ndo wafitiniya, ukantsi harumwa mabangwe, na pvala ngwala wandru za moni. Ngwandjio misirini, na pvala ngwala wandru za moni. Na mwombe dua Mnyezi Mngu yahifadhwi yentsi, yahifadhwi ulanga ulo Farantsa. Ba la plupart yahatru sontsi piya ridja manga ha taabu. Kapvatsi yadja manga kaye tajiri hao hao wafaume. Heni yadja hunu wo ngu le mo plonge. Heni yadja hunu wo ngufanyo mba ménage. Heni yadja hunu wo ngu tapalo. Na mdjuwe nyi midji, ba Farantsa, hale, eze djumwa, hunu wado soma dua ani wozunguwa ye diaspora no wana wazalwa harumwa entsi inu. Ze ndrongoo izo zontsi piya zifu kazitsi. Wana wa Komori wahimiliana ha shari ba hata ngapvo wanadamu ikao, walo harumwa mabangwe ya Facebook, la plupart yahao walo hunu Farantsa. Wambwaro wazee wahatru wakantsi djumwa upveha fitina la ufitiniya heni mkomori utsona papier. Yapvo mimi ngamdjoka ngamwarongozo sha ntsuwawaza. Hauka heni mwanadamu yatsu amini Mngu wo ndo uko wangamiya. Sha heni ya amini Mngu, Mnyezi Mngu nde mwinyi riziki. Na heni mwanadamu yadja pvanu, yenda hata siswa Komori, hau yandjia harumwa ajali. Zila déjà Mnyezi Mngu waye nde yazandzishiya uka we ngodjo bahatishiwa. Kamriya Mnyezi Mngu mwarantsi le fitina. Kamriya Mnyezi Mngu mwadodjuwa ya ukaya iyo tsi hazi, hazi ya upitsi. Hazi ya upitsi, ya ufitiniana, iyo tsi ndjema. Na mwangalie mwanadamu ikao, ohao wakana mba mali, wahuzu mba nkiba, mwana hapviro barini, hata bi hata dja waswili manga. Yamba hwende humfitiniya ba hari ngwandzo mshahara wa ani wa fitina, wa kiupitsi. Nyinyi ngamzirengo ka yo bêtise, kamtsura mbuye danger ya wanadamu wendji wasisiwa, déjà ngamina watoto waili, ikao wasa wasisiwa. Watoto waili wasa wasisiwa. Na huwa wa balance wani wa Komori. Karishile iho ridjoka hwenda bo watukufu. Kapvatsi djoka ubala makartasi wasuli ya mumba. Sontsi piya ngaridjo uya rantsi, ngaridjo bala mafuta ndjeu, nizo rarenda. La plupart yaho wasa wabaki ho misiruni Bretagne, na makona imu wendji na wendji. Wakantsi ukaya baada ngwaona séjour ngwatsongo fitunu wananyawo, wotolwa mo hazini, tsimwambiani hadisi yahe mwanama, ikao hadja 2019, hahundru mna ipvandre, ye mna ipvandre, uwo wako udjuwa ndasi wa Komori. Si hwamba mna ipvandre ile wadjeni watsidjuwe. Sha heze rombi zahatru sari fasiri ola mna ipvandre. Wa Komori wadjeni ngwamdjuwao. Ngwadjuwe fasiri mna ipvandre. Mwananyasi yaheya ho msiruni yanambia Thuram. Ngamheyo nafanye hazi. Ba tsihundru mna ipvandre. Kadjashinda fanya 3 mois hoyo msiruni hanipara. Ngamwambo pvala ngunambio ke hazi ngenda ondrwa. Na pvala kaunambia bo Thuram déjà ngami Komori. Ule Mkomori nde mfitiniya. Kapvana mndru ule ulo ridhiki ye mwananya, s'il vous plaît. Iyaribiha hunu. Djabar. Hayini mndru aniko ridhiki yahe. Mbaki ho misiruni djuma ufitiniyana. Mbaki harumwa mangayini kamtsuandza mfanye hazi sha mbaki djuma ufanya hazi za kiupitsi. Ngamfanyo kama yo bêtise, sha Mnyezi Mungu kana mdhulumuni hauka nyi wana wa Komori. Mnyezi Mungu kana mbishani bayi hauka nyi wana wa Komori. Mnyezi Mungu nadjaaliye mbone mziyele o upitsi no ufitna. Hauka ngedjo mkinishiha. Zika djala hangu. Sha mimi ntsuriya uwo nimriyao Mnyezi Mungu. Mimi ntsuwaza uwo nimriyao Mnyezi Mungu. Nana ngapvo usiku eka kamdjaziya. Ridjo mvumbuwani. Kamrantsi o upitsi. Kamziya hufitiniyana. Kamziya huredana nayi. Kamziya huambilana nayi. Nganyi hunu ngamtsongo udemande daula, daula, Azali ngondo nayi, Azali ngufanyo djao, nanyi nganyi harumwa entsi inu ngamdhulumu ulanga. Wababa wendji kawo mbazi hanyu za hanyu, ha faida za hanyu, somwe daula Farantsa, haurenda wana wendji nayi harumwa entsi inu. Wababa wendji mlo harumwa entsi inu, mdjuhao mofanya, mo réclamer état de droit, nganyi mafitina harumwa entsi inu. Mtso amini ya ukaya ngaridjo upva ye dunia inu dingo. Ngaridjo urantsi ye dunia inu. Ngamrengao majukumu ya wanadamu wendji walatsa mali na riski wazirenga ho baharini wawaswili Farantsa pvanu mdja ngamwafitiniyao. Omndru wa jahannama umkene ntsizani. Ngasi wakati wa uomba dua, hewe. Ngariziwonao bêtise. Ye mana entsi ya Komori itso ubadiliha nde ze fikira mbi rilo nazo. Ye mana entsi ya Komori itso ubadiliha nde roho mbi rabeliya nazo. Mkantsi djuma pupaka ndimbi. Jusqu'à maintenant, état de droit, Mnyezi Mungu hamkazani karo. Katsumbani nafasi raili mbali ya roho mbi yaho wana walo pvanu. Wana wendji walo harumwa entsi inu wasouffre, watabihao, na nyinyi mdjo djuwa mke de sécurité yahatru harumwa entsi inu, kamtsuzifanya. Mdjo djuwa muhimilie hayina mwana adja harumwa entsi inu, utabiho, usouffre, muhundre namna yo mtseshe shawiri. Ze shawiri zahanyu, nde ze mariage za u arnaque. Maudu umdunge, wende wamfitiniye. Ngarambiao nyi wa Komori. Karuombo ze dua. Karidjuha raomba ze dua. Le plus vite possible. Ba ngapvo wanadamu wendji walo harumwa entsi inu wafanyo hazi ya upitsi. Ya ufitiniya wa Komori hama ndawo. Ya ufitiniya wananyao. Déjà umazababi waili wasa waredjezwa Komori. Bahari wadjuwa ukaya wavumbuwa wandru ikao ufanya upitsi. Baada wa wavumbuwa wamba ukaya namziye upitsi, ba ça va pas. Sisi karidjo fanya upitsi. E mazababi walo waili wasuso Komori. Yapvo déjà haka wa confirmer yaka mipitsi. Déjà wasa wasisiwa. Kamriya Mnyezi Mungu. Mndru natsidjarenge mshahara wa 1000 euros, hau wa 1500 euros. Yende yadjone adhabu ne mbuda ya Mungu. Hewe. Karishila iho ridjoka hwenda. Hunu ridja, mndru djuwa ukana umani na mwananya, mndru djuwa ushindana na mwananya, sha faut pas jouer avec vie. Yi alhamdulillahi ya eze famille. Ni alhamdulillahi yaho wadzadze, yaho watru waze mali, no umuluku wahuza, owana hawo wapviro barini wahadja, mdja ntsi ya ukaya mkantsi djuma fitna. Kapvana mdru ushindo hapveha mdru riziki. Riziki ya mkana mwoke hisa. Yeka ndjafa, ndja kusudi wanike kami mmanga wahenda na hudja. Qu'il pleut, qu'il neige, ngamdjo enda na hundra zindrwadjina. Nienshi. Kapvatsi mwanadamu ushindo djimilikisha harumwa dunia inu. Wendji na wendji wakana mali, wakana makatikati, wakana tout ce qu'il faut, ongwa udahu. Mdja manga hali kamtsushinda mwadjitumia, kamdjashinda mwatuma, kamtsushinda mwahundra hindru. Ye solution hanyu ndo nda mwafanya hasi nda nyi daula Farantsa, mdo fitini wana wa Komori. Ye solution hanyu ndo udjuha mke mapitsi. Na mwende mwapveho upitsi, ba mi tsifanyiwa upitsi hata je suis là. Wo upitsi tsifanyiwao, tsifanyiwao, je suis là. Haukaya, eka ziumbwa kapvatsi heli. Eka tsamba, mi mmanga, mi mmanga. Eka tsamba mi tsi mmanga, ntsina uka mmanga. Hauka mwenye riziki Mnyezi Mungu. Sha hewe, kamweriya iho ridjoka hwenda. Kamweriya ye adhabu ya kaburini. Kamweriya ze alhamdu zahe ze fami wapvahizwa na hawo dja manga. Kamrantsi le fitina hayini mdru yatsaha namna ya ushinda reiswise. Kamrantsi le fitina la uhima djumwa uhimilia owa Komori hama ndanyi. Hari nyinyi ndo mwandzo mlipvwa mishahara minene, ngamwendo polisi, wendji ngwanikwao séjour za kifitina, ili uke fitina udo contrôler owa Komori walo hunu. Henu utsudjo djiwa nayi wende wamfitiniye. Henu utsudjo djiwa nayi umbe ho polisi. Ya Rabbi, nyi ndo wanadamu mwamba ukaya nganyi hunu ngamkoza une zidjiri o Komori. Tsuka ka wandru walo Komori sha si wandru walo Ulaya. Nyi wanadamu mwandzo mtru Azali Assoumani na pvo wanyi hawanyi muhimi, mrihimilia ha shari. Nyi wanadamu mwandzo mtru Azali Assoumani na pvo muhimi hunu, le fitina lahanyu, heni mdru tsoka na papier, ibidi natunde turamu, ye pvala ngena, ye katsina, we harulemeza, mbeha, mbeha, kamtsushinda. Hewe, karombo dua bo wa Komori. Hunu ridja udjenini. Si wana wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Si wana ikao, rilawa harumwa tabu, rilawa harumwa usikini, ridja manga. Kamziya le fitina laho upitsi mlifanya uhoso mwe daula Farantsa. Kamziya ho fitini wananyanyi watsona papier. Kamziya hamba ngamcontrôler wanadamu heli waenshiyo. Hoka pvanu ngapvo wadjihantsi, wadjihantsi hari ngwa contrôler heli. Epvala turamu oladje. Epvala turamu evi yahe ngiyo dje. Epvala turamu djau. Ba. Ngapvo motro tsuo ulo hamba turamu, ye hazi yahe, pvala ye djau, pvala ye djau, pvala ye djau. Na mamrenge. Hewe. Kamziya. Ngaridjo waswili harumwa nyumba ya ndza itwiso. Ngaridjo waswili harumwa nyumba ya ndza hidza. Ngaridjo waswili harumwa nyumba ya ndza zinyama zi. Nana ndele kaburi, makaburi yahatru. Subhanallah. Wendji na wendji wadjihantsi ya ukaya mwandisa rangu hale bo mapitsi. Mwandisa depuis longtemps ya ufanya upitsi, ya ufitini wananyanyi walo Farantsa. Kamtsushinda mwahundra grade na mali mwaka sawa ni matajiri. Kamtsi mamillionnaire, kamtsi mamilliardaire, na mziye lingohi, na mziye ho fitini wananyanyi. Na mziye baulisa. Ça va pas. Utsilawe jukumu ya fami ya kamili. Ya huza, ye mba mwamala, ne mba ankiba wapveha mndru hata wambitsa Maroku hau Libya waswili manga, yadjambwa hari ngamumfitini yao mumto, ngamumfitini yao mpe polisi dje yimrenge. Hauka izitabisha wandru ndo ukaya, hale, ye manga ya hale, owazee wahatru haina djumwa wakaudo omba dua, wozunguwa ye wamanga. Ewazee wahatru wakaudo omba dua, wozunguwa owana. Ye manga ya pvasa unafiki, na paroli mbi, na siasa. Azali ngudjo lawa dje nasi ngasina mwoza nkutsu kutsuandza unione ntsuandza nihuone. Mnyezi Mungu ngudjo rihantsi za katili like djumwa ulirenda nayi. Wakati ka ungasi wayi. Ye ngono ukaya yo hazi, ba ngolipvwa 1500 euros, hau 2000 euros, ondo wafitini mwananyaho utso na papier, uke piti. Ngari mwambiyaoni. Ngari mwambiyaoni. Ça se pourrait muntoucher. Pvo namwambiyani vérité. Sha ntsi mhara nanyi. Sha. Ngaridjo mvumbuwani. Ngaridjo mvumbuwani. Nganyi hunu ngasi ndasi nanyi hunu Marseille, nganyi ze Paris, nganyi mo piya harumwa Farantsa kamili, wa Komori spécial wadjihantsi ukaya, e hazi hawo wadofanya upitsi. Hari pvala ngwafanya contrôle, n'importe quoi. Kamtsuliya Mnyezi Mngu. Eyo wakati udjo waswili ya humba. Mnyezi Mngu agumisa ho mdru mdzima. Kuna uriya. Hudjihantsi uka si wanadamu wa fitina, wa urendana nayi, wa bila nambi, ya uhimiliana ha shari. Mwende hata mpete les plombs, mdjihantsi depuis longtemps, ya ukaya, yanu makalima ikao, ya ukantsi ndo fitiniana. Pvala Boulevard National, ngapvo Turamu, ngapvo mdru kadha, ngapvo Saidi, ngapvo Hamidu, ngapvo Bakari, wa ukatsina papier. Yapvo mimi ngamdjo enda na wa contrôler. Eka tsi wa contrôler, yotso ndjipvya ngandjo mbalancer, ya Rabbi. Ya Rabbi. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Arrêtez-vous. Namziye. Narirentsi. Hufitiniana. Namrentsi upitsi. Wa makartasi yatsuna hata mradi. Ngamnarenge séjour ili nende nado fitini wanama. Ngamnarenge séjour ili nende nake piti ndo contrôler wandru. Izo ndrongoo zontsi piya ngazambwao. Namziye hufitiniana. Namrentsi na yuke tsina hata mwamala. Naruombe dua Mnyezi Mngu yazunguwe ye ntsi bo wa Komori watukufu. Naruombe dua nyi mlo Komori, mwombele wanadamu walo hunu ika wahimilo wana hanyu en danger, wa wamete en danger. Pvanu ike walo Komori ngwatabihao, hau walo Komori ngwa harumwa tabu sha ngwaopvohao. Ye sisi rilo udjenini. Ye sisi rilo udjenini karitsi mo hatru. Yauma kalima ikao mdru ngudjo mwambiyani mdeye mdru mmenase mdru. Mimi Turamu wallahi. Hayini zidjiriwo nayi ngamdjo zamba. Ngamdjo zamba mtukiwa. Nyi mapitsi. Tsi balançwa plusieurs fois. Na mwende mwa balancer. Hauka tsi mtore yani. Mnyezi Mngu waye tsi ndo ulo ne riziki ya mwanadamu. Mdjihantsi ya ukaya. Mbaki harumwa emiraya, djuma upveho upitsi. Mbaki harumwa emiraya, djuma ucontrôler watsuna ze papier. Mbaki harumwa emiraya, djuma utunda yo ani, yo heli, yo wandru wa ntsi yo. Mdja ubale upitsi mpveho polisi, bari ngamwandzo mishahara. Ngarimwambiyaoni. Ya ukaya, il y a des moments qu'on va regretter. Ndo wakati udjo waswili ariumba. Hauka kapvatsi mdru udjuwa usiku wahe. Kapvatsi mdru udjuwa usiku wahe. Wakomori watukufu. Ce qui fait mal. Ngaronao zidjiriyo. Owenda nyumeni Macron. Owenda Bretagne. Owenda imo. Ani nde Bretagne. Omahalani mo piya. Wanadamu wendji. Wadjihantsi harumwa walo na mapapier. Wamenyeleyao wananyao djuma wafitiniya. Bahari ngwarumiyao zipvandre, mdru udjo ukaya kapvatsi mdru udjo ula riziki ya mwananya. Kapvatsi mdru udjo hula isho ikao yatsukusudiwa. Sontsi piya hani mdru ngena riziki yahe. Ngarimwambiyaoni ya ukaya. Kamwesheleya riumba. Ça c'est le moment. Wakomori watukufu. Yabidi ruombe dua. Mnyezi Mngu arenge wanadamu wanu ze esprit ne zitswa. Waelewe. Ba ce qui fait mal. Déjà wana waili wa Komori watsosiswa Komori ha upitsi. Wasiswa Komori bahari kutsuwandza. Bahari wewe agent secret. Bahari wewe wongolipvwa ne daula Farantsa. Ili uke police cachée. Police cachée. Kaliboshi. Udo fitini. Udo fitini. Mdo fitini yo hazi ya kamili. Iyo hazi mwiwona ukaya ya umaesha. Kapvatsi criminalité hani yo harumwa ntsi ndziro wa mada inu. Azali nge dictateur. Azali nge wa pewu. Nyi mlo hunu mwamba hari nganyi ma réaliste. Mrahara. Mhimiliya hasharo ulanga. Hauka ngaro amini uka hunu Farantsa, eka ngapvo wanadamu wa pewu, owendji ngwao hunu manga. Rangu wadzadze, rangu wababa, piya ne mazababi. Mwimiliana ha shari. Mdzihe mafuha urendo ulanganayi. Hauka warendo unayi nde ma sans-papiers. Ndo watsona mba papier. Wao ndo watubisiwa warumwa entsi inu. Haupitsi na ndola za kifantôme. Nari mdunge ya hulo lebo mwana hangu umtowe wadunge hawaraho. C'est rien. Suffit tso kubaliwa ukumbi. Ukubali ukumbi ufanyishiha mdzadze, je m'en fous, mwa mwana accepte ba tsipatsa wendji. Kubali ya hulole ba tsipatsa wendji, tsitowa mendji, omuhimu nilipve mabani hangu. Eka sa tsilipve mabani hangu, hukubali tula mwa hulola, yo mafitsi mdunge. Izo wadzadze walo harumwa entsi inu no wababa ngwazi appliquer, ngwazidungao, est-ce que yao tsi ma dictateurs, ma criminels? Hohima wangamize mndru yadja nyumeni. Utsona hata mba ndrongo. Yendo msiruni yende yafanya mba hazi. Yahundra 5000 euros, 6000 euros. We mdzadze ngoremwe mna riali ola matso kutsona ukaya we mwana dja mwana. Hauka yazaye mwanamshe, nde yazaye mwanamme. Yazaye mwanamshe, nde yazaye mwanamme. Izo zontsi piya ngazifanyisha harumwa entsi inu. Ngamdjuhao hamba ngapvo mbi harumwa entsi na pvo hundro hulo mbi 100%. Hauka ya mdjihantsi, djumwa tumo la hafula. Mdjihantsi, djumwa mali ya hafula. Mdjihantsi, djumwa fitina la hafula. Bahari mhundru wana séjour. Bahari nyi wadzadze wana hanyu ngwaona nationalité. Ma fille, accepte, je sais que tu l'aimes pas, mais accepte. Marie avec. Si on a fini le ukumbi, si on a fini le mariage, ça va. Mets-le dehors. Izo ngo ikao ukatili ufanyishwa harumwa entsi inu ikao ya Rabbi, katsudji rendre compte. Izo ngo zakao bidi rombe dua Mnyezi Mungu yahifadhwi yentsi. Nganyi hunu ngamdemando état de droit. Pvala Mnyezi Mungu hakaurinika imamu mwiyi, baada ngasi wayi. Mnyezi Mungu hakaurinika imamu mwiyi, baada ngasi wanadamu wa pewu. Karidji corriger hewe, karombo dua. Ngedjo enda hata ido ka règlement du compte ya mondziani. Wandru wado timiziana, wandru ngwadjo enda hata do djitowa fidiya. Kaketsina mana nienshi, inga mwenshidje, kwentsina kartasi, tsi nde tsundru mbahazi ngamfanyo, e mbahazi ila Mnyezi Mungu hanika riziki, mbahazi ya nwari, mwana mahende hani balance, hanifitinia, e yapvo mimi ngamdjuka utsauwa, mndru ngudjo tsauwa yalawe roho yahe ne mndru atimizi mndru. Mndru ngudjo tsauwa yawe, djiwe yawe mndru. Izo ndizo mwona maswilaha. Izo ndizo mwona uka yo normal. Izo ndizo mwona uka ya umaesha. Watukufu. Hewe, karombo ze dua. Karombo dua Mnyezi Mungu, nyi mlo hunu Farantsa. Ndjo handza nyi mlo iho Komori. Ye misihiri ya djumwa. Mwombe dua, Mnyezi Mungu yahifadhwi owana walo harumwa entsi ya Farantsa. Mwombe dua, ema wanadamu wa pewu, wadjihantsi ka wo mapitsi, wo mafitna, walo harumwa entsi ya Farantsa. Mnyezi Mungu yawarengeze ze roho. Utsi warenge ba wa Komori. Tsi warengeza ze roho wandje imani waone ka iyo tsi hazi. Iyo nde yabidi. Iyo nde yabidi, s'il vous plaît, namdjuhe, partagez mon direct, walo Komori piya waone. Bo kapvatsi mdji utsona wana watsona mapapia harumwa entsi inu. Kapvatsi mdji utsona wana maclandestins harumwa entsi inu. Namwombe ze dua Mnyezi Mungu yahifadhwi wana wa Komori harumwa entsi inu. Namwombe dua Mnyezi Mungu yadjaaliye. Mnyezi Mungu namrehemu yamlaze pvadjema. Haukaya matsula mwanambia pvotrasi. Watukufu. Ikana mwanamshe hatru Omrani. Yani Kurani zao yani basha. Kana ulezi mwanamshe wa roho ndjema. Jeune. Ikao hakaushilana na damu ntsi pia. Mnyezi Mungu hamtamani. Wakati ikao mwanamshe hatru Mnyezi Mungu kun fayakun ndo ufanywe zahe. Na wutsi bani hammatura, mwisho mwana mmatura muyadjo mzaya. Hari pvadingo, wadzadze wahe ngwao yapvo. Koma mimi twila mu maudu ntsudjodjuwa ulawa duniani. Na uwo jeune. Yazaya. Sha ye jeune, Mnyezi Mngu hamtamani. Mwanamshe hatru. Iho mdjivulize no basha. Ripveshwa pvanu klasika Mnyezi Mngu hamtamani. Ewe ngodjihadayo wewe. Ye mimi ngamdjihadayo. Ya ukaya ngaridjo ka ubaki. Rilatsiziwa ni wanga. Rikana wanga. Ni mwanamshe hatru, ika kaudjula le dzina la Asmin. Mdrumshe he mhu wangu Levant. Iho Kurani Zawyani. Hende na ufariki dunia, Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu. Wadzima ni maislamu wontsi pia. Haka jeune. Mimi nakantsi pvanu nizambao. Je suis un enfant unique pour ma mère. Sha tsuka ka Mnyezi Mngu kadjapva wana, mama hangu wana, hamba wana wararu. Mimi wane, ma jumelles, na mna mwanamme. Ndja wao na ho katsi zaliwa tsika mtiti. Ngodaho, wafu, Mnyezi Mngu hawatamani. Mi nde nabaki. Inga ndjo homo. Emi ndo udjo dziha mdzadze hangu. Hau mdzadze hangu ndo udjo ndziha. Uzidjuwa Mnyezi Mngu. Esi wa udjihadaya. Eka tsufikiri hurendao. Eka tsuyelewa. Mi nazailiwa wanashe hangu waili ma jumelles. Ye mdzadze hangu wa hansu pvo Mnyezi Mngu yawarenga. Wewe ngaono wanashe waho, no wananyaho. Nganyi yapvo, kamdjafa. Yo kutsuelewa ukaya ngedjo mkinisha Mnyezi Mngu yatamani mdzima. Ye solution, ndo uhimiliana ha shari, na fitna. Ha mahala nikao ngaridjo ka uhulawa. Ce bas monde. Ye solution ndo upvulana sheo, ndo uhimiliana ha shari. Djifikiriye uelewe ya ukaya kudja kaya hudja. Pvo hadja ngodjo lawa. Hauka mana ridiwazao ndapvo kara haka ridjalawa. Sha hayini yalawa, uwo yo henda, ngena izo yako uregretter. Ngena ze erreur yako ufanya kwamba ya Rabbi. Niredjeze natsahe ba ika tsiredjei ngamdjo uhambudiya 24 sur 24. Esi kaura haka ridjalawa. Karombo Mnyezi Mngu, yarinika umri mle, yarinika hatima ndjema, yarinika besheleya, radodjuwa ukaya heni makati ridjo henda. Mnyezi Mngu, ye masuala, ni yadjo uzisiwa yake fasili usoni mwatru. Mnyezi Mngu yakusudie Jannati Firdausi. Wana watiti ngwafao. Ba tsikana wanashe hangu. Ikao apvasa djo katsi ndo djirema. Djo ka ngamwagate. Djo ka ngamwandzo. Djo ka ngamwafwariyo. Djo ka hayini nifanyao ngamzidi mahaba, dje lilo na mahaba. No wanashe wa Komori na Mnyezi Mngu hawatamani. Wewe ngodjihadayo namnadje. Ya ukaya eka hukantsi. Djuma ufitiniya. Eka hukantsi, djuma upveha message mbi. Eka hukantsi, djuma ufitini watsona papier wafanyo hazi. Eka hukantsi, uhundru séjour ya ukaya séjour hunikiwa ili udo balance wananyaho. Wa Komori watsona papier udo wafitiniya, eyao maesha. Mnyezi Mngu narehemu, e mdrumshe wahe mwana mama wangu Levant. Yamdjaanliye e Jannati Firdaus. Mnyezi Mngu yambule mbepvo, pvwadzima ne maislamu wontsi pia. Si ikao ndo rabaki, radjihantsi ya ukaya kapvatsi djasi, kapvatsi mabani hatru, ngaramba izo ripvendzao, ridweshela iho ridjo ka hwenda. Ba sontsi pia, sontsi pia, kapvatsi yatsudjo uzisiwa ewasuli ya Muumba. Kapvatsi yatsudjo uzisiwa ewasuli ya Muumba. Wa Komori, e message yangu yinu, ho muswanifu, ndo wambiye wanadamu walo Farantsa, wadjihantsi, walo mafitna, wa ufitini wananyao, hari pvala umapitsi, watsona mapapier, watsongo wafitini. Hari pvala umapitsi, ngwalipvwao mishahara ili wado hamba ula katsina papier yo pare polisi. Hari pvala umapitsi, wendo wado hamba ukaya wola nguzo bange na ula katsuuza bange ili yamtwari mwadjali. Iyo nde heli ikao ze ndrongoo zilo hunu Farantsa. Hari pvala ngo mapitsi, walo harumwa ze hazi ho misiruni, walo djuma ufitini wananyao. Izo ndrongoo pia zifanyishihao ya Rabbi. Ende heli jusqu'à quand? Ngasi wawomba dua, s'il vous plaît. Ngaridjo uka hunu rambe zindji, ridéclare, rimanifeste, Azali il est dictateur. Mnyezi Mngu ngudjo angalia badi ko ndingi dictateur. Ye wewe ngawe djebo twiramu. Ye roho yaho bo Twiramu ulo nayo ya nkutsi yo ya hindri. Engo déteste dictateur lo Komori wakati ka ngawe Farantsa, ula nge dictateur ngudhulumu wa lo Komori. Ye nyinyi mridhulumu si lo à l'étranger, si lo hunu Farantsa. Izo ngamdjo hundra makaliboshi, wahime, wambe ngwandeyao, ngwamenaseo mndru, he réalité, he vérité. Ngamtsodjo do dino redjei mna kalima wo. Mi Twiramu, tsirenge risque, tsimete vie yahangu en danger, ndjaka ushinda no pvira ndziani. Yeka tsiono ni police, hau tsiono itsoka yontsi, tsiramba ukaya wanu ngwao pvanu, ili hautunda, tsika uheya no mtrazani, tsika uheya no zamba, tsile tsibali hanyo hangu ukaya tsile tsibalansewa. Igwambo wo Mnyezi Mngu nge radhi. Mnyezi Mngu nge content. Mnyezi Mngu ngudjo rihafadhi, yarihifadhi, yarinike mwiso mwema, riombe dua, s'il vous plaît. Mtsirenge ze ntibe ne ze ntsuhole ne ze maele mzitro hitswani. Mwehenda harumwa ze maulida za shuhuli. Hau mwehenda harumwa ani ze djumwa ngamswalio. Mdomba dua Mnyezi Mngu yahifadhi wana wa Komori. Honi mahala nikaulwa djihundrao. Mdomba dua Mnyezi Mngu ya mettre en sécurité, yarenge ze esprits za wanadamu wa pewu. Ikao wadjihantsi harumwa entsi inu djumwa fitna. Izo nde zakaubidi. Sha nyi mafundi nganyi hama wanadamu wala hitima. Izo tsi ndrongoo ikao mzifikirio. Izo tsi ndrongoo ikao mlona hata upvezo wa matso za ufikirio owana wa Komori walo harumwa entsi inu. Mtsodunga bahasha za mashuhuli. Na bahasha za nyikumbi kamtsina hata mba beshelea. Ya ukaya wo ulanga ulo harumwa entsi inu ngo souffrao. Owana walo harumwa entsi inu ngwagalirao. Owana walo harumwa entsi inu ngo harumwa taabu. Oui, nasifata, tsibalansewa, ze video nakaudofanya nwamba ukaya na mtru awe. Be wana badu rongo mahala kadha. Haini Mkomori na esheleye, na mparo wananyanyi, ze video izo zirengwa zibaliwa hwenda ho polisi wende waonisiwa. Ze video izo zirengwa zibaliwa RTM wende waonisiwa. Yapvo apvasa ngwanilindao nifanye video ya utlaza wandru danger, nge wakati wo wadje wanihimilie. Subhanallah. Juzi tsika Boulevard National, ewana badura wakaya pvo, ndjaka udjua ye nifanye, kono rongowa, déjà sa tsibalwe hanyo. Zikauntabisha baada tsiono wendji na wendji wakauzingaro. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah. Wa alaikum salam, mze wangu Shabani. Mnyezi Mngu yarinike biswara na fahamu. Mnyezi Mngu yarinike hikima ya udwelewa ya ukaya zinu nirendao zinu zombi. Ngamkozo pvo zifanyishihao. Wakati yo ngodjo djuwa ukozize, ukorije ula urendo nayi. Wakomori, ze ndrongoo ngizo ndziro. Karuombo dua, be waka harumwa entsi inu hale. Wakauomba dua, waka harumwa entsi inu hale. Haina djumwa wakauheya harumwa misihiri. Woswali djumwa wakautowa fatiha ya haja. Mnyezi Mngu yahifadhi ye diaspora, Mnyezi Mngu yahifadhi owana wazalwa harumwa entsi inu, Mnyezi Mngu yahifadhi owakomori walio harumwa entsi inu. Izo zidofanyishiha rangu hale. Apvasa zifu, owazee wahatru waswalio ze djumwa, ngwatsongo henda wafikiri bahasha. Ngwatsongo henda wafikiri mali za udhuluma. Sha kwatsu eshelea ulanga. Mkantsi djumwa kritiki, kritiki, Azali, Azali, napvo wanyi, wanyi, mkantsi hunu ngamtsongo ubalanso wana hanyu, wadja nyumeni. Haupitsi, bahari ngamwandzo mlipvwa mapesa ni daula ya Farantsa, bahari nganyi ma agent secret. Est-ce que c'est normal? Izo nde ze ndrongoo zakaubidi ruombe dua heze baraka za Mngu na mtrume. Mnyezi Mngu nyi mlo Komori, nyi famiyi zahatru ne midji yahatru. Namdjuhe mwombe dua harumwa emisihiri haina djumwa. Mnyezi Mngu yadjaanlie wanadamu wakati nele fitina linu. Mnyezi Mngu yawaswarifu. Yeka ngudjo kauwanika imani wazie. Yeka kwana kauzia Mnyezi Mngu yawabaizi hanyo. Basi ndrongoo ngizo ndziro. Le fitina ngilo djindji harumwa entsi inu. Wadiwaza kahani mndru ngena riziki yahe. Wadiwaza uka haini mndru ngena riziki yahe. Kapvana ukoshinda hali riziki ya mwananya. Hata mpaka nde yawo. Ngamtsaho samaha. Nonese ukaya, o upitsi wongo depuis longtemps. Kapvatsi ya paro zamba. Mimi Thuram, haina ndrongo zidjo handza zimete en échec wana wa Komori harumwa ntsi inu. Baike mbali ya bulldozer au mizinga. Ngamdjo mwambiyani. Ngamdjo mwambiyani. Ngamdjo mwambiyani. Namziye upitsi, namliye Mnyezi Mungu. Mrentsi hazi ya shetwani. Hauka haini ya fitini mwananya sisi wa Komori. Uwo bo mdru hangu kaswili, kapvo hudhulumu famiyi ya kamili. Hudhulumu mamasikini. Hudhulumu wandru wahuze mba ankiba wa djamanga. Apvo djokaya, Mnyezi Mungu kana ukaradhi nao. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha watukufu. Ngamtsaho samaha, ika itsoka tsindjiya nayi, sha ça fait mal au cœur. Wakati kanga wanadamu wadjihantsi harumwa ntsi inu, ye hazi wadjihantsi, wadolipvwa mshahara ni daula Farantsa, wadofitini wana wa Komori, watsuna mapapier, wadofanya contrôle, wotunda wandru, wandru wambiye polisi. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema, yarinike hatima ndjema, yadjaanliye heni mdru djo ishe video inu, yaipartage, hata walo Komori waombe dua, ili wana walo harumwa ntsi inu Mnyezi Mungu waprotège, hata walo harumwa ntsi inu waombe dua, ze roho zahatru zirahare, nge wakati za wandru wadjina, ridjo womba dua djoka kabuli. Haukaya, rihafiliha, pvwe ntsi ilo ndziro, pvwe ntsi yangamia, na pvo walo hunu ngo harumwa hatwari, ngo harumwa udziro, kamtsuziona, nyi kamzamba. Nyi kamzamba. Na haini ulo Farantsa we katsi pvo hahe. Ngasi udjenini, owalo Komori wao ngwao pvo hawo. Haini mdru ngo pvo hahe. Heni ulo harumwa taabu sha kadja wadjiri nyumba. Heni ulo harumwa hasara sha ngena mba ardhi yahe no mdjini hawo. Ye sisi rilo manga. Yo utsuna mba pvanu pva ulala, il faut yalale pvondze. Yo utso shinda lipve nyumba, il faut yatolwa. Yo utsuna mba papier ngudjo remwa ni baridi. Izo nde ze ndrongo ikao zaka ubidi. Ndjuwa. Oui, mon frère Mohamed Idrissou. Ça existe jusqu'à maintenant. Et ça empire encore. Haukaya, eka ngapvo makalima ya uyamba, yo nde makalima kabidi ndo ambishiha. Owalo Komori kangwangamiyao ha Azali Assoumani, wala haini mdru ngo pvo hahe. Ola ngeno mdjini hawo. Ola ngeno mdjini hawo. Ola ngena mba ardhi yahe. Ola ngena mba shiunga. Haini udjoka uka harumwa taabu Komori ya souffre sha uwo ngo pvo hahe. Haini mdru ngena mba ardhi yahe. Haini mdru ngeno mdjini hawo. Iyo tsi sawa na silo hunu Ulaya. Raili mdjuha ngamwandzao état de droit. Na mdjuhe mwaniliye, o ulanga ikao usa undjia harumwa problème, wandru wafitiniwa nao harumwa ntsi inu. Na mdjuhe mwaniliye, o wana walo harumwa ntsi inu ikao ngwa souffreo ha maesha. Ngwa harumwa ze place ngwataabiyao. Walola kwatsufanya hata mwezi na wangamiza mali tso ntsashi, wadungwa ho malahoni. Izo ndrongo zaka ubidi mdjuhe mzitsahishe solution. Kamtsudjuha nyi wandru mlo hunu manga. Sha ngamdjuhao mwanili wandru ikao ngwao pvo hawo, ngwao Komori, ngwasubiseo, ngwatwabihao, sha heni mdru ngo pvo hahe. Kapvatsi djoka harumwa ni baridi. Silo hunu Farantsa nde remwao ni baridi, hauka ngasi udjenini, eka nganyi na règlement de compte za état de droit, na mwitsahe harumwa ntsi inu, mritsahishe rangu. Mritsahishiye silo hunu rangu. Mrihimiliye silo hunu rangu. Sha ngamdjo ngamwandzo état de droit wanadamu ikao, ola Mitsamihuli, ola Mbangwa, ola Moroni, ola Mumbeni, ola Mndzuwani, ola Mumwali, haini mdru ngo pvo hahe. Haini mdru ngudjo labwe sha ngo pvo hahe. Haini mdru ngudjo souffre sha ngo pvo hahe. Ye sisi rilo Ulaya. Ngasi mwahatru. Owadjiri nyumba kudjalipva, ngotolwa. Kutsina mba mdru huberge, ngodjo galère. Hubergewa, ngo galère. Ze ndrongo zontsi piya nge swa harumwa ntsi inu. Eka nyi wanadamu msikina ulanga, na msikini owalo pvanu walo harumwa taabu, ikao ngapvo mafitna, wadjihantsi watsongo ubalance, owananya walo harumwa ntsi inu, o déjà wanga, wasiswa Komori. Wauri wadjuwa na watsongo wadjuwa. Hasibabu ufitsi na fitna. Halafu ngamwonao hama woyi cinéma woyi alatse cassette sha mi Thuram. S'il s'agit de la vérité, yahusu maesha yahe mwana mkomori, ya mwando, dahunu manga. Mimi ngamombo Mnyezi Mungu, si ndo Farantsa, ritrende rikane maesha rahani walo Komori. Hauka si nde lo udjenini, sho walo hulani mnugo wahe. Eka nyi wanadamu mtsaho état de droit, manifestez-vous, rihundre ze haki za mwana mkomori ulo harumwa ntsi ya Farantsa. Manifestez-vous, mziye le fitina la wanadamu walo mwahazini, watsungo fitina wananya walo pvondze. Manifestez-vous, mziye. Wa upitsa wanadamu walo hunu wafanyo hazi, ndaona e service de secret ya Farantsa, watsungo fitina wananya. Izo kamna uparo djo zamba. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema na taufiki na hikima. Sha ngamwambiyo ni bo mapitsi. Yeka tsi lidjizwa Komori, yapvo izo zandziwa ka ngamdjo redjeyi. Sha pvwe ajali, uwo mndru kadha. Yapvo ngarimwambiyo ni ya ukaya. Kapvatsi urishangazo, udjo urishangaza. Sauf Jalla Jalal. Usiku raka hudja, ngaridjaka uzilinda. Inu ridhiki, djeli ka ngapvo wendji walo na mali wadjwandza wadje watso hudja. Heni yaumbiwa bahati, kapvana ushindo hambo hayo. Yaumbwa fataha, fataha. Tsiumbwa ndje ndo hamba ze ndimi zifanyao harumwa entsi inu. Nge ndje na bezi lo Komori, hauka hundi honi yeshiyo. Ngamdjo zamba. Sha ngomba Mnyezi Mungu, s'il vous plaît. Partagez mon direct. Mwambiye o wanadamu wani ruombe dua Mnyezi Mungu yasamihi, yanike wanadamu walio na le fitna, biswara waziye. Hata mpaka leo, hau ya waswarifu. Hata mpaka leo yapvo, je suis désolé. Ngamtsaho samaha, eka itsoka tsindjiya nayi, hau eka itsoka tsamba kalima ikao limtabishane, mdodjuwa ya ukaya, karina ushinda résister, rione ndrongo zwenda nayi, wakati ikao ze ndrongo katsi nyangu, hau ndrongo zabidi ribushiliane heri, rambilane ndjema, rionkozane, riplazane ze ajali, rimiliane ha shari, rimiliane ha roho mbi, kapvatsi wandzo yaone mwananya roho ndjema, kapvatsi wandzo yaone mwananya hundre yafanye mbahazi, kapvatsi wandzo yaone mwananya yadise, sha ritso ndo himiliana ha roho mbi, na si sontsi pia, ngaridjo pva dingo ye dunia inu. Rende zatru kapvatsi djoka ubaki, sha sontsi pia, on va laisser ce bas monde, on va laisser ce bas monde, kapvatsi mndru djiniko mvu na sio ukaya ngudjo baki kana ulawa sontsi pia. Vaut mieux rihentsi ze empreinte zidjoka ndjema hunu duniani, rana uhantsi empreinte mbi hunu duniani, harudi rende rale hasara entsu ya kiyama. Hata mpaka leo yapvo, je suis désolé, je suis tellement désolé. Eka itsoka tsamba kalima mbi, kalidja mdjiviane, sha hewe, karikana mahaba ya hwandzana na upvendzana. Ritsidje harumwa ntsi ya kidjeni, radja raengana. Beka ngapvo ndrongo zakaubidi zida ila za mwando, ndasi lo harumwa entsi inu, nanyi mrilawa, ngambalanseo, sha kamtsina hikima, na roho nkuu na roho ndjema. Hata mpaka yapvo, ngaritsaho swamaha ukaya, izo Mnyezi Mungu yaziumba, kapvana zudwa zichange, hata mpaka leo yapvo, désolé, tellement désolé. Ndjomba Mnyezi Mungu haini Mkomori, yaelewe message yahangu, ya partage, sontsi pia ridobelana dua, riziye hurendana nayi, riziye le fitna, ba ze ndrongo izo nyangu, hata mpaka leo yapvo. Bon, longue vie à vous, Inch'Allah. Merci beaucoup.